Inis Oírr le 6,000 amach ó chósta hir na héireann. Sé slú de hrí Ilan Oírr ach fós éin tá 8 duine in na gúnaí ann. An Chileán is faide sel, tarníonn an Chileán se daine ó cheann cán na Chile agus níos faide ó bhaile ná sin. Seo rin scéalta faoi dhaoine ar in Ileán, a bhí tócaí thar cheire héisiú. Sí mí na bealtaine chur an tús leis an tréimhse chéidir bhíos cruagaí do go leor Ileánaí. Cá na gasúd freisin rint eibrí a dhéanamh in Ileán dríochta má tá sé de lucha go sihir ó bhaint amach níos déanaí. Tá cáil ar an tradiisiún sefydd ceol atá ar Inis Oírr rud atá le feiceáil Ileánaí ag ís an ó. Chola Bliain bhíonn feis cheol idir Ileán a siúla cheann de hrí Ileán Oírr. Agus am Bliain is an Inis Oírr atá neis an áras éine. Tá míhall ó Halloween seo le os cín scór blianta agus bhaint sé ceol do go leor gus na homóirí seo. Ag a feis chuile Bliain ó hána mission seo tá na moltóirí a gcónaí rá gúil an chaidán i go in áide gcónaí. Agus is maithan rud é sin. Mar tá na páistí a tleachta agus tá si de tinúla si difriúla agus feicim héin gúil an chaidán Cuisa cá. Tá chuid is na gasú tainte de seach ag phleac ceol na Gaillimhe. Brontar dúisina an níos chrúpaí difriúla agus i categórí éagsúla. Tuachtar an príomhrós chuile Bliain don léirú is fearr. Agus be go leor just na páistíag dos an numaíocht i níos mó na categórí bháin, mar sin cúran chuile físa beag cleachta. Tá chuile gasúir sa bhanscoil a duine ceol. Bhíonn siad a fáil mar concertinas, bosca ceol, banjo, fiddle, crit fiúháin agus bamhranas rudaí mar sin. So tá éagsúlacht dúla sin seo. Ach an rud is táchtaíonn seo ná amhránaíocht. Chadéra mis bígus láthar mácham mar scapan an síal faoi rós an airach an éidir na taltaí bána. Scapan an síal faoi rós an airach an éidir na taltaí bána. Má lábhar an écht daine gapal agus bhéim tíoch na cléfána. Ná hosíns na hamhrán an sin bíonn an sim go deo ag daoine na hamhrán agus éisian si leis na hamhrán agus tá an amhránaíocht a bhfad níos láidir ná an ceol. Tá an tamse an Bliain an chruagach go fáric pól. Tá go leor jabanna le críochtúige sal a bhfuil an daoine an tábhachtach ar Inis Oírr chun fannacht leis ar fean tára. Ní léon dá lá mar a chéalaige, léonta eibríonn sé de bhelim, léonta eilebíonn sé tugal bálaí sa dina bóthir, tá sé bhil bialainne le líon tára. Tá sé an rudí tá méid an tamse bhíonn sé difriocht. Ja leis cí idir sé, mar a teibre.
Ach, bháilinn tá muid go bhar báisteach ar inas. Ar tá chuil brean ar a bhéir, tá sé féilte, a chuil ar dóirte. Tá sé go maith go straintear. Tá rionteach aranta fára cinn seo ar bhhail an chuisleáin ach tá chuidir le go bamach ó dheas ar chúlan leáin. sé pára an taon ar móid a bhín ag Bliain na bóis. Ólann sé an baine agus dinan sé im as freisin. I gceann caiicí sé te go cearar páiste fáric an álas Florida áte gúnainn siad inis le na mothir. Sal a scar páric óna bhean chúg Bliain óchan bhair siad a leog gnéanacht ar Inis Oírr. An táim tá go bhain sé mín teisciúpaí cúpla mí ach hamuid tainú bhain teas a dhéon deí a fasta sé an seo. A bheanna gasú teachta éon le mu tíochtta go tuair tíisce cap seo agus an ára go dtí builte a dhéal agus go dtí mar sin go sin go deas. Tá ceadam mar rotaíní an na ruchas nach is gasú catú chuinúr na gasú ní féad leat imimecht agus dearmadaí an arab. Caiicí sé le a freidim atá. Was an áras aine tá na homothirí ag an bheis ceol a fanat go neirhíseach le cintí na moltóirí. Níor a jab na moltóirí frustaid a bhar sár chaidan na geoltóirí. Tá sé chúg Bliain ó bhua omthóir as na sír an príomhhuis, car an ruirí i chanéla. An gún churan gan eis hábhígus a dé, eis ána hábhígus a dé. Tá sé bhfuil idir ceol agus árání as chuil ar bó, tá sé bhfuil amach ag Catrína Níall. Leagan na chas sí go chearta an duine níor chóla bis níos fear chasta riamh ar Inis. Ag éúla sé. Brahan go leor Ilánaí ar thionscail na torasóireachta, agus de dhéal agur an Iláin níl éon dream níos tábhachtaí ná na scoláirí meánscoile a restalín ar choláiste saora I mí meitheamh, úl agus lúnasa. Hálag teacha té tá siad beagach réile an oscailt. As Wisconsin I Elissa, chasí le Ilánach, fós si agus duscail si bíal an chúg Bliain óchan in dhéanach le na fear céile míhall. Sin flapjacks, sin brownies, gaf méid an plum tarts inis agus beidir an coch chocolate, yeah. Agus lemon poppy seed cake. Sinead. Lean máthir Lisa Mary McCarthy a hinine agus tháinig sí héin go dtíon Seán an seo chasí le éireannach agus fós sí People say, oh, that's so amazing, you know, that you're here on this little island and your daughter, and I can't imagine how hard it would be to be far away from families and grandchildren and whatever, which I know a lot of the people on the island, you know, they do live with that separation, you know. Hey, we're open. They don't have the delightful closeness of the everyday life, you know. I mean, those things are priceless, and I truly am grateful for that. Tá mama inis. Sé ansásta. Gus béisi mama ríis. An Bliain nu, yeah. Tamid chuna population suas. What's that? Glacha Parch, what's that? Bíonn an béalan oscailte deach ná ó éiblion go meán fúmhaid agus bíonn siad cruagach go maith. Cinn sin míhall agus Brendan go mbíonn neart bia an na gúnaí. Nar a chuirim an céipín ar Brendan, tá sig go bhfuil muidir go amach san áirí, le baint fataí.
Yes. Tá an forhór an bheithad an bhéalan ó gáirí ar rinne a headmhíhí. We peas, all peas of us, the gobush of us, the lettuce of us, also make gachrod le chachante. With Tasha Bagnach Rain Jacob go piece of my in share a colorine, like a piece of done a colorine. The acre mountain, the acre litin, the acre lintin, like messenger. And Bliain commission a hokra is in Bliain to fadoch. There's clean lumps of my ahead of a John and Garisha, Roscoe Vienna. The swilling of my fashion, Gadina on Nopolis. After the Tarsachin is at Kamaj of a while. Na Bliain Craigie, a chum Liam of Florida, a douche melish na Bliain, nach Surach and not your worship, levage on the way. Sheen she suas in Charlie a bruch na hele, gan foob a chan chloch las, agus salach na nain. Och vradach, lon le keo agus farig a chache. Lys gashin grian and shaw o long a sarn, le glender a chidare. A douche na Bliain Craigie, is kamalin a star. Támas faoi réocht ag ceol na farige. Sinné. Well, she cuivan an pátrún then, agus láir a gerú lá dé go bheith, agus lá síre a gcónaí ar a láise. Bhaid dí sin bhí cuivan antáta chun. Ní hegar á san an neditin a lug faoi, ach bu deir go cuihín lean dálach, agus deirtalam go bhfuil an sépal an anchasúil le sépal chuivan an te. Nis tá leab a chuivan an te, sin an natúil te cora, gus íoch páidirín an tin, agus íoch tarasa an a tímpel ar a leaba, agus tímpel ar a sépal, íl fátrún. Agus cholich daine mar chuide an taras. Seach nuair a tímpel ar a leaba, agus seach nuair a tímpel ar a sépal. Agus seach ar nair seach sé de bheith a seach lór go nair lera. Agus bheith slúgan is dead, seach slúgan le chúile. Agus is cén go chúla muide faoi ucha leis an áit, bhí seach bliain a dais agus ná an láirt. Agus gur thug go bhá mó an sinné ar thoras, agus gur chodaldar an naí agus ar maid an gur a cainteig. Agus Tás sé suas pa sé go America, níl se roiáda chuir be bása. Ar dúr cúpa is Lán fátrún tá fáiltear chácha gur rilik chun níomh cuiháin a chomóra, Elánaí daoine ar thoras le agus scoláirí. Mae chéad fáiltearú ber fad Bliain seo inniu, is muidir ceiliúr a láir fátrún, lá éile cuiháin. Bliain muis le chéile, le buchas a thuais go dhé agus ar muintir. A thug an creide tá agan, an creide iontacha tá aine ní. Agus se na hiilein eile, as an is meáns as an is mór fada. Agus as chun dach láir, le tarsaí an ag jampal chuiháin. Agus dheudís éad a cho hecha cinn cúpla pluid ó hecha cinns ar maile agus choladí sin íon. Síireach leidí sin in gáine. Cuide hí sa leab a cuide hí sa sépal. Bechum a cinnáit. Tá muintir in a séir na daine bhairid in Lilean an seo, tá sé ar fad curas a relic sin. Agus sinna fá láir fátrún
mínar an se go leor go bhaine. Lá uaignach go chuidre mar cuinean maid ar muintre tam I rún, agus lá bhín sean san buchas a húsgáib as sochta méidir dionsead ar son hain agus ar son chréid. Tá lára táir an agus tá séisiúla tarasúireachta faoi lán teol sa gan scríbe seo. Tá antóidir híide inseo agus tá sé níd de bháid I techt ó mórthír chuile lá. Ach do rint Ilánaí fannaí na cuairmí leithúla mar a chéile cuma cén tam den Bliain. Tá mé gobar mar fear fostin Inis Oírr le chéir bliana dégan is. Tá gan an postasteach ar chéad se an timp 9 go máin agus bí le sátar amach agus dá timp. Tá mé críochna timp a héna chlog chuid is mógan na lenta. Tá mór an le lescorblianta ficas am tá go leora tíú tócéir in Ireland agus tá go leor daoine teachta an eis go dtíine Ireland. Tá mórs ar an Ireland se mar fádó bhí chudaganna fáil leistechaí tríide fásta na leistechaí hagan sa Bostonis ní léon leitir persan tan le. Móbail san se chudaganna tá riomhí go leor tí le emails rodí mar sin le. So tá mór ar bostachaí sin go legan ó rodín segan is bilí tá nó rodí a nó publicity posts rodí mar sin le. Ní hagan éon leitir as Americanis agus chuigad nó $50 nó $10 tá lá sin imi. Tá marónaí ar a gaiir cum an pelle áitiúil seo cum an pelle le áran agus na héananig leid eile bíú treine le leadóga faoi cearteach faoi cóteach. Marcaí le tá fáil an faoi cearteach agus faoi séideag faoi ochtteag ag na hiileir chamála so tá sé táhachtach go bhfuil na fórna sin ná mar a daoine ógus seach tí ní bheith fáid an daoine fástal hééis go bliain eile le. Gafar an tain imrin siad is stránaí gan na marag san gáile le so Téimú deach agus tag an fórna eile stechar na hiileanna gimmar sclafaí. Was bhaine chuisleán tá cearar speisialta tar éis fille ar theach Fáraigh Paul. First went up to the playground. That was a busy day, wasn't it? You know, you're going to do patty roasty. Oh, honey, my gosh, there's America Shafton of Shafton's Bliain. Oh, he went to look on excited. Appreciate it. Tá bertmach Fáraigh in dhéanach le na gáirde inne, ach tá saoirse agus bevan ag baile le na nahead. Niachamed ó Jimmy ar inos. Niachamed ó August an ára. Déir August Jimmy ar an ára, so... bra sásta, agus siad san sásta út ag bail.
leis a mí sé an na spríá pe. So é na ché chopla mí le ban mar taine wes. ná tuileanna go má tá spreá le dramóga thugáil suas cínse tánáte tá ní fé le ní léon rud nícheart leis an áte sé beort. I'm pretty busy. Ja, go mé sí sin ige mo chua. Iad bhí eile just a mítí. Ní tí le taistean sem mar an áteach í be, tí mó. Rú an daine fellile mar a bhí doristin le hána. Agus ní ar a chuach le blianta bhí a chuáid saite ar dar a chuach. Hís ar a barc pelle tá siad a réiteach dóchaid mór éiliire na Nilánach, Lána Rossi. Dúch nácar an glór daine sé hair go mórtas. Tá dús ní jazz an na. Bein na Rossi ar fad ar an barc ar dús agus an sin go choranna síos sin trágs bein na Rossi chu chuir trá tróna. Tánín an sport an leardíine a gcónaí. In the mask tá páric agus a bhac míhall. Ach tá víris mú fós le hecht. Ar géadar síos ní bhíoh sé dá nach chuileach 3 bliana méidir na marse. Ní bhíoh sé chuile blian mar atá sé inis. Bhíoh carach éas na 3 eile a gúnaí nó háil an cén sin na séir san na smeáin. Agus Bliain an rása na garach. Cardan agus Bliain agus rudí mar sin tá faoi láir. Ach airige a bhíanna í muide beag, bhí sé níos fusa an chuiste péis geile. Thach sé thart a rih ó hecha teach a bail airige le na rásta, agus go chuile heach síntú sa cinint. Agus sin anátí bhuiidir na dúsan. Tá déidiriste fá. Agus an lábrá a géad an Ialtanas go mé líche níos fearr fós, tag an na Hilánaí agus na tarasóirí le chéile chun tradiisiún seveir an cheol a chealóra. Le dearnas tá na bhd níos mó ceolú leis an, agus is na pubs an seo sa saoire bhín seachtaí ceol, seachtaí sa seachtain ceol, ar an Ileán seo tá fis a haon seisiún ceol sa seachtain. Sínta, agus an caidan anhat.
Inis